Captain Lat Nikhi Zakyo Kenguruse Mahavir Chakra Posthumous laga annual memorial day Tuesday din te tai laga war memorial site Pheza village under Kohima district te manishe. Ceremony te Red to Captain Kenguruse laga naba Baba Nisele Kenguruse, Assam Rifle North Inspector General Major General Kaushik aro alag Assam Rifle officer para lei kurishe. Event te alag alag school laga bacha khan para bi hissa loishe. Aro Assam Rifle para student aro public karne pipe band display kurishe. Program tu Assam Rifle laga officer para eulogy ekta pura piche te hymns aro folk song kuri kena shuru hoishe. Captain Lat Nikhi Zakyo Kenguruse ke commemorate kuri kena ekta tree plantation drive aro COVID-19 immunization camp bi ayojon kurishe. Tai jonom pa jaga te aro Nisilie Kenguruse para inaugurate kurishe. Ex-serviceman khan laga dukh khan dhyan rakhibole Pheza village te grievance cell banaishe. Event te ex-serviceman aro local manus khan ke dawai aro COVID relief material bhag kurishe. Local maiki khan ke Corps of Military Police te barhawa dibole ekta registration drive bi ayojon kurishe. Din lampa laga event to Captain Kenguruse ke tribute di kena manu khan vaccine mari kena khotom hoishe. Captain Lat Nikhi Zakyo Kenguruse Mahavir Chakra Posthumous laga annual memorial day Tuesday din te tai laga war memorial site Pheza village under Kohima district te manishe. Ceremony te Red to Captain Kenguruse laga naba Baba Nisele Kenguruse, Assam Rifle North Inspector General Major General Kaushik aro alag Assam Rifle officer para lei kurishe. Event te alag alag school laga bacha khan para bi hissa loishe. Aro Assam Rifle para student aro public karne pipe band display kurishe. Program tu Assam Rifle laga officer para eulogy ekta pura piche te hymns aro folk song kuri kena shuru hoishe. Captain Lat Nikhi Zakyo Kenguruse ke commemorate kuri kena ekta tree plantation drive aro COVID-19 immunization camp bi ayojon kurishe. Tai jonom pa jaga te aro Nisilie Kenguruse para inaugurate kurishe. Ex-serviceman khan laga dukh khan dhyan rakhibole Pheza village te grievance cell banaishe. Event te ex-serviceman aro local manus khan ke dawai aro COVID relief material bhag kurishe. Local maiki khan ke Corps of Military Police te barhawa dibole ekta registration drive bi ayojon kurishe. Din lampa laga event to Captain Kenguruse ke tribute di kena manu khan vaccine mari kena khotom hoishe. Piles Care Center, address Burma Camp, Walford Road, opposite Police Point, Dimapur. Contact number 9863758600, 6909717178.